Hai semuanya, kalau kalian lagi cari keyboard mechanical di Indonesia, tahun 2024 ini banyak banget pilihan keren. Yuk, kita lihat berdasarkan kategori biar kalian bisa nemu yang pas. Pertama, kategori murah, di bawah Rp500.000. Rexus Legionnaire Black TKL ini jagonya. Harganya terjangkau, desainnya minimalis TKL, dan bodinya dari aluminium yang awet. Tombolnya pakai Jawa Blue Switch, jadi kliknya enak banget. Selanjutnya Fantech Max Fit Numb 2. Kecil, mudah dibawa-bawa, dan lampu RGB-nya keren. Cocok buat pelajar nih. Terus ada NYK Nemesis. Bodinya kuat, platnya metal, dan banyak pilihan mode RGB. Pilihan top buat gamer dengan budget terbatas. Lanjut kategori menengah, Rp500.000 sampai Rp1.000. Royal Kludge RK864 ini keyboard wireless yang canggih. Ukurannya 75% jadi ringkas. Pas banget buat yang suka kerja di cafe. Jangan lupa juga Keychron K3. Desainnya tipis dan wireless, jadi nyaman dan mudah dibawa kemana-mana. Buat yang mau yang lebih mewah, ada kategori premium, di atas Rp1.000. Logitech G19 Lightspeed Keyboard Wireless Premium. Responnya cepat, koneksinya stabil, dan desainnya elegan. Cocok buat yang serius. Lalu ada Razer Huntsman V2 Analog. Pakai optical switch, jadi kontrolnya presisi. Impian para gamer banget deh. Nah, kenapa sih keyboard ini populer? Pastinya, harga jadi pertimbangan utama. Tapi fitur-fitur kayak koneksi wireless, lampu RGB, dan hot swappable switch juga banyak dicari. Merek juga penting. Logitech, Razer, Keychron, itu kan merek yang terpercaya kualitas dan layanannya. Review dan rekomendasi dari influencer juga ngaruh banget loh. Ingat ya, daftar ini bisa berubah sesuai tren dan produk baru. Selalu cari info terbaru dan baca review sebelum beli. Semoga video ini membantu kalian nemuin keyboard yang cocok. Product weight, non-point. Spy Zoom.